Сынтәа имҩаԥысуа афбатәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль егьырҭ ашықәсқәа изларылукааша ыҟоуп. Уажәы уи азы иҷыдарахеит Аԥсны иазгәарҭо ҳмилаҭ рзы иԥшьоу Аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса рхыҵра иахьақәшәаз. Убри инамаданы иара еиднакылаз аҭыԥқәа зегь русура азкын аибашьра аҭоурых. Афестиваль еиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкы хадас ишамоу аҿар рдыррақәа реизырҳареи ашәҟәы аԥхьара агәыбылра адыркреи. Аныҳәа ду ҵакыс иамоуп. Аныҳәа акьыԥхь азку аиҿкаара. Иара убас аԥхьара аларҵәара. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ицәырҵыз атехнологиа ҿыцқәа, асмартфонқәа, интернет, егьи уҳәа иҟоуп, уахь еиӷьазшьо ашәҟәы ахь рҽадымҳәалаӡакәа уахь инеиуа. Насгьы уи жәларбжьаратәи зҵаара дуны иҟалеит, избанзар, акьыԥхь иахьабалак, аԥхьара иахьабалак икаҳауа иалагеит. Убри аҟынтәи адунеи аҿгьы ирыӡбеит абри буккроссинг ҳәа иҟоу. Ҳара ҳҿгьы уи апроблема цәырҵит, ишыжәдыруа еиԥш. Аԥхьаҩ дадыԥхьалатәуп абиблиотека ашәҟәышьҭаҵарҭақәа рҿы. Хықәкыс иамоу убри ауп. Аспорт, амилаҭқәа рхеилакқәа уҳәа афестиваль аҟны еиҿкаан имаҷымкәа хырхарҭала еиуеиԥшмыз аҭыԥқәа. Амузеи аҭыԥ атәы ҳҳәозар, уаҟа Дырмит Гәлиа алитература амемориалтә ҩны музеи аусзуҩцәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рфотосахьақәа ааргеит. Урҭ рыбжьара иҟан аибашьраан иҭахаз ашәҟәыҩҩцәа рыхшара рфотосахьақәагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи арт-фестиваль ахь инагаз аекспонатқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟаз еиҳарак абџьар ауп. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы иаҳдыруеит, рыдгьыл ахьчара азыҳәан ажәытә нахысгьы аибашьра ишаҿу, рыдгьыл ахьчара ишаҿу, убри аҟнынтә иаарԥшуп ара археологиатә експонатқәа иҿыцны нас иҳамақәоу амузеи аҿы иҿыцны иҟаҵоу аинсталлиациа уҳәозар, убарҭ ажәытә абџьарқәагьы убас 19-тәи ашәышықәса абџьарқәа. Афестиваль аҿы еиҿкаан лаԥшылатәи аҟазареи амилаҭтә напҟазареи рҭыԥ, уаҟа ицәырган еиуеиԥшым анапкымҭақәеи асахьақәеи. Алитературеи абиблиотекеи рҭыԥ аҿы Аԥсны ашәҟәҭыжьырҭа аҟынтәи ашәҟәқәа цәырган, урҭ аусмҩаԥгатә ахь иааиуаз хәыда-ԥсада иргар ауан. Уи анаҩсгьы ари аҭыԥ аҿы имҩаԥган «Зыԥсы ҭоу ажәа» захьӡу аицлабра. Уи аҿы ҳтәыла араионқәа рҟынтә иааз ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Сара сшамкәа сызшаз ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Суҳәоит, сажәра умырцәгьарц, сыҷкәынцәа улаԥш хаа рхыз. Сара исҭахуп урҭ ркәырбан схы аҟаҵара. О, Анцәа ду, сумыҳәеит, исҳәаз доуҳазааит, амин акәзааит, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал Евстафиа Ԥсилтәи ихьӡала ауахәама аргыларазы арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ишеиҿкааз ацәашьқәеи аԥшьасахьақәеи аиашатә динхаҵара асимволқәеи ахьырҭиуаз аҭыԥ. Урҭ ирыҭныҵуа аԥара ауахәама аргыларахь ишьҭхоит. Уи иацәыхарамкәа еиҿкаан Аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса рхыҵра иазкны иҭыжьыз амхылдызқәа ахьырҭиуа аҭыԥгьы. Урҭ ирыҭныҵуа аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихыԥхьаӡалахоит. Иара убас Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа ицәырыргеит Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ртәы зҳәо акьыԥхь ҭыжьымҭақәа. Арт-фестиваль аҭааҩцәа ирыман алшара амилаҭтә библиотека ицәырнагаз ашәҟәқәа рҟынтә ргәы иақәшәоз алԥшаа анагара, ус ҟазҵазгьы рацәаҩуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри еиҿызкааз зегьы, уи ҳара ҳзы даара гәахәара дууп, алшара ахьҳамоу абас ашәҟәқәа ргара. Сара изгеит, иаҳҳәозар, Алықьса Гогәуа ишәҟәы «Асду», нас ироман. Ари ароман са сазааҭгылаӡом, уи аҵакы зду, изырҭбаау усгьы изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иара, иашоуп, урысшәалоуп изыҩу, аха аԥсышәала исымоуп азы, шьҭа урысшәала изгеит, еизызгоит. Анаҩс изгеит Шамиль Ԥлиа ишәҟәы «Алахьынҵа». Анаҩс, нас, иаҳа сзанааҭ абызшәа излазааигәоу ала, изгеит аԥсуа бызшәа асинтаксис. Афестиваль аҿы иқәгылеит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа, аҟазаратә коллективқәа, хаҭалатәи анагӡаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Демианов, Аԥсуа телехәаԥшра.